んにちは。こんにちは。アブラス星解析の Roland Grand。福井香奈です。どうぞよろしくお願いします。どうぞよろしくお願いします。昨年の予想動画ではたくさんの方にご覧いただき、どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。まだという方はぜひ2019年の予想動画を見ていただきたいと思います。その上で2020年の動画を見ていただければ、より効果的な専用占星術の活用ができると言えます。この動画の下にリンクが貼ってありますので、どうぞご参照ください。というわけで、今日は牡牛座生まれの方の2020年の運勢と傾向をローランに分析してもらいたいと思います。Ce qui va agir principalement pour les natifs du Taureau en 2020, c'est la triple conjonction qui va avoir lieu dans le signe du Capricorne. Il s'agit de Saturne, de Pluton et de Jupiter. Jupiter entrera en Capricorne le 3 décembre 2019. Saturne y est déjà depuis le 21 décembre 2017. Pluton depuis 2008. Ce triple transit est exceptionnel. Il va produire un lien très bénéfique avec le signe du Taureau, ce qui leur permettra aux natifs du Taureau de faire évoluer les choses. 2020年、3つの大きな星が牡牛座生まれに直接影響をしてきます。それらの星は土星、冥王星、木星になります。冥王星は2008年から、土星は2017年12月末からヤギ座滞在をしています。そこへ2019年の12月3日にこの木星がヤギ座入りをすることになります。この3つの星が同時にヤギ座を通過するのはとても珍しいことなんですね。数千年来なかった同時通過で、これからも2000年以上は少なくともないということが分かっています。ヤギ座と牡牛座は調和の位置関係になります。当然牡牛座にとってこの3つの星の影響は多大なものとなります。冥王星は物事の再検討、新しい基盤への転換などを表します。土星は具体的な実現を表します。そこに加わる木星は物事を進展させる星です。2020年は牡牛座生まれの人にとってまさに大きな実現の年になる可能性が非常に高いと言えます。木星と土星はともに2020年12月中旬までヤギ座にいます。冥王星はもう少し遅くて2025年までいるんですが、この3つの星が組み合わさって最大限にエネルギーを発揮するこの1年の間、牡牛座生まれの人はそれを絶対に活用すべき時期と言えるんですね。冥王星は蘇るための力も意味します。健康面での問題を抱えている方は乗り越えるための強さ、活力を受け取ることができると言えます。Parallèlement, il ne faut pas oublier l'influence d'Uranus. Uranus est entré en Taureau le 6 mars 2019. Son influence va avoir un effet pendant environ 7 ans dans le signe du Taureau. En harmonie avec tout ce qu'il y aura ici dans le signe du Capricorne, Uranus favorise les changements positifs. 天王星は2019年3月6日に牡牛座に入りました。天王星は変化を表す星です。時には急激な大変化となってやってきます。天王星は一つの星座を7年かけて通過していきます。なのでここから6年ぐらいの間、この変化のエネルギーが牡牛座生まれの人に影響するかと思います。このヤギ座の3つの星にこの変化のエネルギーが助けとなって影響してくれます。変化が起こる分野や規模というのは個人の星によって変わってきます。いずれにせよ天王星は2020年牡牛座生まれの人にとって全体的にポジティブな影響を与えてくれます。少なくともこの1年
決定的な変化を起こすのにとてもプラスな時期になると言えます。人生に必要な変化を起こし、転機をうまく乗り切り、最終的に満足のいく状態を手に入れるために、この1年この大きな星のエネルギーを最大限に活用していただきたいと思います。Car il ne faut pas oublier Neptune. Neptune est en Poisson depuis 2012. Et en Poisson, cette planète est en harmonie avec tout ce qu'il y aura en Capricorne et tout ce qu'il y a ici en Taureau. Donc Uranus, Neptune, Jupiter, Saturne, Pluton sont en accord et sont en harmonie avec le signe du Taureau. Donc vous devriez en tirer un avantage certain, encore pendant toute cette année 2020, comme il y a probablement eu d'importants changements en 2019, ils vont continuer d'avoir un effet très favorable. 次に海王星の話をします。海王星は2012年から魚座を通過しています。魚座とヤギ座と牡牛座というのはいずれも調和関係になります。つまり木星のヤギ座入りによって2020年は海王星、天王星、土星、冥王星、木星といういずれも大きな5つの星が調和関係に位置して牡牛座生まれの人にとっては非常に好条件になるということなんです。木星のエネルギーによって土星、冥王星のすでにポジティブに働いている牡牛座への影響が何倍にも強調されます。そのエネルギーは例外的なものになりそうです。海王星は夢、理想を表します。2020年は牡牛座生まれの人にとって夢、理想の人生が実現する年になるのではと思います。天王星の影響で何らかの変化が2019年にあった場合、その変化が2020年もポジティブな影響を与え続けてくれます。Mars devrait permettre de prendre certaines dispositions, certaines décisions, certaines positions importantes et positives lorsque cette planète transitera le signe du Capricorne, parce qu'elle va amplifier l'énergie de ces trois éléments majeurs ici dans le signe du Capricorne. Mars va transiter dans le signe du Capricorne du 17 février jusqu'au 31 mars. Et pendant cette période de 6 semaines, il est fort probable que vous trouviez les meilleurs moyens, les meilleurs outils et la meilleure énergie pour prendre les décisions que j'ai évoquées et que Mars représente et qui vous permettront de réaliser les changements, de l'évolution. 次に火星についてお話したいと思います。火星は行動力、意志の強さ、決断力などを表します。火星が2020年ヤギ座を通過するのは2月17日から3月31日までになります。この間決断を下したり自分の立ち位置を明確にしたりするにはいい時期と言えます。約6週間の間意思決定をするために火星が最良の手段、最良の方法、最良のエネルギーを与えてくれます。そのおかげで天王星の変化、木星の進展、冥王星の新しい基盤への転換、土星の実現、海王星の夢、人生の頂点ですねを実現できる可能性が非常に高いのではと思われます。その後火星は5月15日から6月29日にかけて魚座を通過していきます。先ほどの火星のヤギ座通過の期間、2月中旬から3月末までに行ったことがこの期間に影響を及ぼします。魚座にいる海王星はその他の星と素晴らしい調和関係にあるというお話をしたんですが、今度はそこに火星が加わって海王星のエネルギーと結びつきます。ここでも火星の行動のエネルギーが海王星の夢を非常に満足のいく形、レベルで叶えてくれる、そういう可能性が非常に高くなります。牡牛座生まれの人はこの時期
夢に向けての自分自身のモチベーションも非常に高くなります。そういった意味ではやはりこの時期もこの素晴らしいエネルギーをぜひ活用していただきたいと思います。Mars, cependant, aura par moment une influence qu'il faudra surveiller un peu. Par exemple, quand cette planète va transiter ici, dans le signe du Verseau. Nous serons le 31 mars quand ça va commencer, et ça se terminera le 15 mai. Pendant cette période, Mars sera, comme on dit, en dissonance avec votre signe. En dissonance également, bien sûr, avec Uranus qui se trouve ici. Et cette dissonance peut produire une sorte d'accélération, un besoin d'aller trop vite, un besoin... 2020年は火星の動きで注意すべき時期もあります。3月31日から5月15日まで火星が水亀座を通るその期間になります。この期間、火星は牡牛座と不調和の関係になります。当然天王星とも不調和の関係になります。火星は物事を急速に推し進めようとする星です。そのため十分に考える時間を取らずに判断・実行に移しがちです。それが元でトラブルや事故が起こりがちです。この時期は目標を前にして急ぐ焦る気持ちが高まり苛立つ時期でもあります。急がずゆっくり冷静に進むことを心がけ、ミスやトラブルを避けていただきたいと思います。Il faut également parler de l'influence de Mars en Bélier quand même. Cette planète va séjourner dans ce signe qui est son signe. En astrologie, Mars représente le signe du Bélier, donc c'est le signe dans lequel cette planète est au plus fort de son énergie. Elle va commencer son transit le 29 juin et il se terminera le 7 janvier 2021. 次は火星のお羊座通過についてお話したいと思います。火星はお羊座を表す星です。当然その火星がお羊座を通っている間はそのエネルギーが何倍にも膨れ上がります。火星は戦争の神です。時には攻撃的、戦闘的なエネルギーになる星です。火星は6月29日から2021年の1月7日までお羊座を通過していきます。通常は6週間で一つの星座を通過していく火星なんですが、この時ばかりは6ヶ月という例外的に長い通過期間になります。この期間、火星のエネルギーは牡牛座生まれにとって過去の分野で影響を与えることになります。何らかの形で過去が現在によみがえります。何年も連絡を取り合ってなかった人、またはグループとの再会という形かもしれません。あるいは何か過去のことでもっと明確に理解しておくべきだったこと、清算しておくべきだったこと、でもそのまま放置して今まで来てしまったようなことかもしれません。ただ懐かしい気持ちの良いことだけでなく、不快にさせられることも出てくるかもしれません。この時期は自分の心の声をよく聞いて危険をいち早く察知することも大切です。できるだけ口論やトラブルを避けるためです。例えば過去にすでに問題を起こされたというような人が関わっている場合は要注意です。この時期はできるだけ口論などは避け、冷静に客観的な態度で過ごされることをお勧めします。Et pour terminer, on va parler de Vénus, car Vénus c'est votre planète. Vous êtes né sous le signe du Taureau et en astrologie, Vénus représente le signe du Taureau. C'est aussi la déesse de l'amour dans la mythologie. Elle représente les bonnes choses, la chance également, et tout ce qui peut apporter en fait du plaisir, des satisfactions, un peu de joie. Vénus, quand elle transite le signe, augmente le charisme, le charme, et rend plus sympathique aux yeux des autres. 最後に金星のお話をします。西洋占星術では金星は牡牛座を表す星です。愛の女神ヴィーナスとしても知られている星です。金星は人生がもたらす素晴らしいものすべて、喜び、チャンスなどを表します。
充足感、楽しみ、癒しももたらしてくれます。その金星が自分の星座を通るとき、魅力、カリスマ性が向上します。周囲の人に与える印象もいつもより良いものになります。何かとついている時期で、いろいろなところで優遇されたり、ラッキーなことがあったり、そういう時期になると思います。そのため金星が牡牛座を通る3月6日から4月4日までの間、ぜひお仕事でもプライベートでもいろいろな分野において、その金星の恩恵をぜひ活用していただきたいなと思います。2020年はこのヤギ座に集中する3つの大きな星と火星の特別な動きのために、社会全体を見てもその例外的な影響が及ぶ可能性というのは非常に高いと思います。その中でも牡牛座生まれの人は一生に一度と言えるほどの星の大恩恵を大いに活用し、自分の目標計画に集中し、そして実現に向かって進んでいかれることをお勧めします。2020年の牡牛座生まれの方の運勢と傾向はいかがだったでしょうか。今回の分析はお誕生日をもとに牡牛座生まれという大きな枠で見た主な傾向についてお話ししました。実は生年月日以外に生まれた時刻、場所が分かると個人のもっと詳しいホロスコープが分析できます。すると人生の各分野についてより詳細な傾向が分かります。出生時刻がお分かりにならないという方も計算する方法があります。詳しくはアブラスのサイトをご参照いただければと思います。個人セッションも随時サイトからお受け付けしております。最後までご覧いただきどうもありがとうございました。どうもありがとうございました。